e ka re ha le buisane ka moo ka tlung ho etsahala jwang le be le kentse politiki ka hare ho lerato la lona be le kentse politiki ka hare ho lelapa lena la lona e ntsheng le tle le bone hore le tla phela ha monate jwang e ntshe politiki leratong le lenyalong la hao o tlo bona o tla phela ha monate jwang tlohela o lahlela dintho tseo sa tlamehang ho di lahlela puong tsa lona tlohela o lahlela dintho tseo sa tlamehang ho di lahlela tlohela o etsa hore taba tsa hao le molekane wa hao di be le mohatla ha di ka ba le mohatla wa dipuo le keke la utlwana le tla kwatelana jwalo ka le kwatelane hona jwale bophelo ba lona botla jwalo ka bo le jwalo hona jwale le sa buisane ka tlung e mongwe o tla ja pitseng ya e mongwe a je pitseng ya ke a o jwetsa le tla kenyetsa le bana bodutu bana ba tla ba bodutu bana ba tla ba bodutu wa jwale le tla batla bana ba kgethe jwalo hore ba rata enwa kapa ba rata yane ba utlwisisa enwa kapa ba utlwisisa yane kenyetsa bana bodutu le batho ba baholo ba ne ba le siyo mohlane le ferehana ba ne ba le siyo bana mohlane le kopana ha be le kopane ka leshano ba ne ba le siyo ha be le kopane ka nnete ba ne ba le siyo ha be le kopane ka ho thetsana le ile la thetsana bana ba ne ba le siyo jwale bana ba lokela ho ja mohatla o ntso ya kwana le kwana ka tlung ka mono ba sa tsebo rena jwale ba etse jwang ba ya ho mme kapa ba ya ho ntate le kwatelana ho baneng ko bane taba tsa lona di na le mohatla ha di hloke mohatla taba tsa lona ka tlung ka mono o tlo bona le tla phela ha monate ha di hloke dipuo tse ntseng di tsamaya di latelwa ke puo tse ding o tla phela ha monate ho tla ba le khotso o tla ba le khutso ka tlung tla ba le phomolo ka tlung taba tsa lona di mohatla ke monna o bua tsena taba o qeta o bua bile o ikenya ho hong ho itseng ke wena mme ha o qeta o bua jwalo ka mosadi wa lelapa le o kenya dintho tse ding tse itseng ha le robala bosiu bona bo fitileng ke mehatla e mengata ena e le ikenyang tabeng tsa lona ha le sa tseba le kenya le mehatla ntja difeng goba dintja di mefuta e mengata ho na le ntja tse ding tse ba di bitsang bo vorsi mohlomong tabeng tsa lona le kenya mohatla wa ntja e bitswang vorsi e tla le vorovora vorsi ka moo ka tlung e tla ba vorsi le steak ka tlung ka bole le kenya mehatla kenya mehatla o sa tsebo rena o ntate ya jwang reng ha o bua le mosadi ya o ka tlung o kenye mohatla ha o le monna bua taba tsa o di tsepame o khwahla meno tjena ko o kenya ditaba mehatla e bitsang tjena mehatla hao ko rena ko o tla re wa tshehetsa tsile mo itshebile sponing o tla fumana lino lena le Basotho ba reng ke la ntja le telele lena e se la ntja e le la tlou o le ntate o ntse o bua ntho tse sa lokang tla fumana le telele e le lona le dutseng ka ntle molomong mona ha o re kwala molomo lino le hane le dule ka ntle e sengwe le ndlovu ke leboha motsotsong ona ha le dutse lapeng la lona le dutse ka thabo ebile le ntse le tsheha ho hotle le bana ba tla phomola mme a sa phomolang hantle ka lapeng taba tsa di tletse mehatla ntate a sa phomolang hantle lapeng taba tsa di tletse mehatla me ya taba di le jwalo ka lapeng ha le no utlwana ke a o bolella le keke la utlwana
Ho tshwana le ho dula pela moahisane wa taba tse tletseng mehatla. A le no utlwana hoseng o tla ba bua hona hosane a bua hane jwalo ka ke bua tjena ha le bua ho hang ha o matle motho ona ahisane le wena ha o matle o mo hloile. Motho ya kenyang dintho tse ngata ditabeng motho o ba le mona o ba le pelo e mpe o ba le pelo e telele kenya ntho a ka jwalo o batla ntho tse ngata le tse sa mo tshwanelang le ditabeng o etsa jwalo fela kenya le dintho tse sa mo tshwanelang tse wa sa tlamang le ra di bue. Bona mona e re ko weletse pele ke kena tabeng ya ka letsatsi la ka jeno ha o sa tsebe re o tla reng ka motho e mong a ko kwale sediba sena sa hao se bitswang molomo. A ko kwale sediba sena sa hao se bitswang molomo. Thula ka leleme le lesehla. Thula. A ko thule ka leleme le letala. Thula. Kwala molomo. Ha o tla taba yo tshesang ka weekend ha o tsofetseng o lo ihlatswa o ise saluni lo tlatsuwa o mpo lo sheba ha ba hlatswa weekend ha we na le mpandlana o tsama o lo sheba saluni o kore moya wa ha o tseba o theowa hona le re bue ditaba tseo tsa di tsebeng le wena ntata o bona re tla ba le ditaba a kono tlosa skiripoto sena se hlongo ko tsamaye o ye mane saluni ba o kute o tlosa skiripoto sena sa o se hlatswang dipitsa tsa moketeng moruo ka rong hlatswa dipitsa tsa mokete o tsamaye hleka ba lo tlosa skiripoto sena kore o phole hlohong o phole o be betere hlohong tsamaya o lo tlosa skiripoto sena hobane jwale o bua dintho tsa o sa tlamang o di bua o le motho wa ntate. Ha ko kwale card box ena hao ya molomo man ibile kholo lo fita card box ya dieta hai thula molomo moholo mkana e kare box e kenyang dikobo yani ya bonkgono yani e bane ba pakela dikobo ka hare hana ba ibitsang Kirsten molomo o kare Kirsten o motho a moholo ntate kwala Kirsten ena ya hao vala kwala Kirsten ena dikobo tsa khale